Saya muito bem-vindo ao canal Porta da Oração. E uma imensa alegria ter voca aqui, participando desta corrente de esperança e luz. Hoje vamos dar início a uma oração poderosíssima. A São Bento, santo conhecido por sua força espiritual contra inimigos, maldecos, inveja e todas as formas de opressão que tentam nos afastar do muitas vezes enfrentamos batalhas que ninguém vê, snowdoras guardadas no coração, aflix que tirum nosso sono, dividas que persom na terceluco, doenças que nascem frequas, pessoas que nas invejumoso forcas espirituais invisíveis que tentam nos derrubar. Massa boa notícia que voca não está sozinho. Nesse momento, São Bento, o grande guerreiro de luz, está a seu lado para te ajudar a vencer cada luta. Nada acontece por acaso. Voca chegou este vídeo, porque existem propósito maior. A providência divina truvoca aqui para receber bênçãos, libertação e fortalecimento. Cada palavra desta oração via guiar como escudo espiritual protegendo sua vida e sua família contra todo mal, antes de começarmos a rezar. Respire fundo e entregue su coração a Deus. Imagine uma luz poderosa envolvendo voca agora, dissipando todo medo, ânsia e ansiedade. Visualize essa luz abrindo os caminhos que estavam fechados e trazendo paz para dentro de sua alma e lembre-se, cada vez que rezamos juntos aqui. Milhares de vozes se unem oração. E como se uma chama de fumaça cessa no su, iluminando a sua vida e a vida de todos que participam desta corrente. Por isso eu te convido a permanecer ao final deste vídeo e rezar.com todo o coração. Porque milagres como acontecer. Quando voca acredita de verdade. Antes de seguirmos. Para oração. Escreva agora nos comentários. São Bento. Elimina tudo que atrasa a minha vida. Esse ato simples. Gesto de feabra. Espaco. Para o milagre. Acontecer. Asterisk. Gagora que voca j preparu o coraco e abru somente para a graça de Deus. Vamos dar inicio oração inicio de São Bento. A oração que atravesso século se continua sendo escudo contra todo mal. Es a pris poderosa a conhecida por afastar inimigos vis-a-vis, silenciar fofocas, cortar invejas e proteger contra tentex e ataques espirituais. Rezcomigo.com F. A. Cruz. Sagrada sea minha luz. Não sea o drago. O mu Gaia retira te Satanás. Nunca me acancels coisas vis. Emo o que to me aphoresis. Bibi te mesmo do te venino a mem. Essa oração simples, mas fortissima, o como uma espada, delas que corta as trevas. Toda vez que evoca, a pronuncia, reafirma que a cruz de Cristo assuagia, que nenhum inimigo pode dominar sua vida, e que nenhuma energia negativa, tempada, sobrevoca. Snow. Bento nos ensina QAF, Hermes, fortedo que qualquer sombra. Quando voca confia, das mesmo. As batalhas mais duras se tornam pequenas diante da protico divina. E por isso que hoje, nesta oração, Cuba div colocar tudo. O que pesa
Sobra os, sus ombros, suas preoccupexes, sus medos, suas dividas, suas infirmidades, e8, aquilis situax, cupersum, impossives, de resolva, dox q São Bento, com sua intercessão, e presente cada pedido, su diante, do trono de Dias, por quando, a gente reza, su entierro, se movem nosso, favorece. Voca, accredita, no poder, desta, oraco, clic no bateo de like agora mesmo, cada credita a como, sinal, dfq, sae, espala, pelo mundo, e fortalis, isa correnti, espiritual, asterisk, agora, o momento, de pedera, a São Bento, qhu, diretamente, sua, vida, os aduno, todos, os inimigos, invejas, e pessoas, q, decidem, su, mal, muitas vezes na percebimos, mas, forcas, invisíveis, tentando nas desestabilizar. Saia atreves, de palavras, maldosas, olhars, decíamos, hers, intenquis, ocultas. São Bento, o grande, proto, contrasses, energias, negativas. E sua, intercesso, o capas de transformer, cada, attack aprendizado, e proto qua, fetch. Os ojos, e. Imagine sua vida cercada, por uma luz dorada e pura, que nada de rum consegua, atravessar. Res comigo, y glorioso São Bento, feel servo do Senhor estendo, a ti minas, angstias e preoccupexes. Afasta de mim toda, inveja, toda fofoca, toda palavra, maldosa, que tenta, me ferir, todo olhar, carregado, decíamos, e todo coração. Deseoso de mim verem queda. Que tua cruz, sagrada seja meu escudo, que tua protec, se estenda, sobre mim e minha família. E que nenhuma energia negativa tenha acesso a minha vida. Enquanto pronuncia essa oração, visualize todos os inimigos invisíveis, sendo dissolvidos, diante de luz, de São Bento. Cada pensamento negativo, cada pessoa que deseja su mal, cada situação que tenta, te derrubar tudo. Isso perde, forca diante. Da proteção divina, São Bento corta os lacos que nos prendem, e o passado e rompe, as correntes da dor, da tristeza e do desânimo. El protege su caminho, abrindo portas de esperança, e fazendo aqueles que trazem sofrimento. Sinta a presença dele envolvendo sua vida, como a manto de luz que te protege e fortalece, no se limita apenas a peda provoca, envolve sua família, seus amigos, e todos que voca awacoem. Comunidado compartilhada, aumenta andames, opada da intercesso. Se voca senti, opada desta, protoco divina, agindo, agora, duxu. Comentario descendo, São Bento, protege, minha vida e minha família. Compartel este videocom, pessoas, queridas, para que, esse, corrente, dfc, fortalecedores. Chegou o momento de peda, a São Bento que quebra todas, as maldicos, fiduciárias, encantamentos e influências, negativas que possam estar afetando sua vida, sua família, o seu trabalho. Muitas vezes carregamos cargas espirituais sem perceber. Mas afm DSEA,
intercesso de São Bento, São poderosis, armas contra essas forças. Reze, comigo, tudo, Oração, São Bento, defensor, luz, corda agora todos os locos invisíveis, quo inimigo, tentu criar, contra mim, rompas correntes da magoa, da tristeza, da inveja, ida tudo fedico, lancado. Q nenhuma maldico tenha poder, sabra, minha casa, minha familia, minha historia. Q a tua cruz. Sagrada seja escudo, EQ, toda, energia, negativa, seja transformada, luz, protico, divina. Enquanto pronuncia, esta, oraco, visualize cada maldicaio, sendo, dissolvida, cada, pensamento, ruam, sendo, purificado, cada, sicha, adversa, sendo, iluminada, pela forca, do suca. Unada, pela, forca, do sug. Imagine a energia passada sendo expelida e substituída por manto. De luz e paz que envolve sua vida completamente. São Bento, tem o poder de revelar o que o oculto. Demonstra os inimigos invisíveis e neutralizar tudo ataque espiritual. El atua na pratico da mente, do corpo e do espírito. Pido de drata. Medos e frustrix. Encontram pouco dentro de boca. Esta oração, tamba me ajuda, a abrir. Caminhos que estavam bloqueios. Trazendo clareza forca. E coragem para enfrentar desafios. E transformando obstáculos oportunidades de crescimento EFC voca acredita no poder desta oração e sente aprotico chegando agora. Cuta o video e compartilhe com amigos e familiares. Escrevanos comentários, São Bento, quebra todas as maldicos da minha vida. Cada aca, sua fortaleza, esta corrente, de F. Dostras agora, vamos pedire, São Bento, que liberta sua, mente pensamentos, negativos, todo tipo, de energia, que impida, de energia, que impede, su crescimento, espiritual e emocional. Muitas vezes carregamos dentro de unas ansiedades, culpas e memórias, dolorosas que nos paralisam. Eu exatamente nesses momentos QAF se torna nossa arma mais poderosa, Reze comigo, y glorioso São Bento. Intercede por mim e fortalece meu espírito. Afasta de minha mente toda dúvida, toda insegurança, toda medo, que me impede de caminhar com confiança, de que pensamentos de derrota e desanimo sejam dissipados e substituídos pela luz da esperança e da F. Que meu coração encontra paz, minha alma se renove e minha mente se torna firme e iluminada. Que eu, common com coragem, determinaco zoe, confiança na protico divina, de quanto faz esta oração, imagine sua mente sendo purificada, como se nuvens escuras façam afastadas e o sol, da luz da dias iluminas, cada canto de seus pensamentos. Visualize clareza. Coragem e sabedoria tomando, o lugar da confusão, e da ansiedade. São Bento fortalece a nossa espiritualidade. Nos dá discernimento para reconhecer o bem e o mal, e nos protege de influências negativas. Sejam elas externas ou internas. Ela tua, para que su espírito se mantenha firme. Independent das dificuldades e dos desafios que surgiram no caminho, SDOH, também o momento de entregar tudo, o que te
prende ao passado magos, ressentimentos, traumas e frustrax. Ao raco comef abra, aspecto, para, o, perdão, para, apas, interior e, para, a constrica, de uma, vida, plena e, harmoniosa. Se vocacente sua ment sendo fortalecida agora dxu like, escreva nos comentarios. São Bento, fortalece-me. Espírito e minha mente, e compartil, este video cum quem precedessa, libertação, espiritual. Cada gesto, multiplica, a protico, e a luz sobra, todos anes. Agora o momento de pedir, a São Bento que interceda, pela sua vida financeira, abrindo portas, e, trazendo, oportunidade, fartura, e, equilibrio. Muitas vezes, enfrentamos dificuldades econômicas, devidas, escosas, bloqueios, que parecem impossíveis de superar. Mas a capaz de transformar qualquer situação e atrair bancos para sua vida. Reze comigo com todo coração, São Bento. Grande produtor e intercessor diante de Deus, olha para minha vida financeira, que toda de vida seja. Cuitada que toda escassez seja substituída por abundância. Que portas de trabalho, oportunidades e provisão saham abertas para mim. Afasta todo bloqueio espiritual inveja que impede meu crescimento. Que minha vida financeira seja abençoada para que eu passa, viva que eu passa, viva, gata, minha, família, e abençoar, outras, vidas. Que minha mesa nunca me seja escassa, e que mular seja sempre chão de fartura, paz e gratidão. Enquanto pronuncia essa oração, visualize suas finanças sendo iluminadas pela luz de São Bento. Imagine as dívidas sendo resolvidas, oportunidades, surgindo e a prosperidade fluindo, naturalmente, sua vida. Sinta a confiança e a tranquilidade. Tomando o lugar da ansiedade e do medo, relaca ao dinheiro, São Bento intercede junto a Deus para que cada obstáculo seja removido. Cada injustiça seja corrigida e cada energia negativa que atrapalha seu crescimento seja dissolvida. AFEA oraca fortalecem sua capacidade de atrair o que é bom, e quando voca, age com, redo e gratidão, abundância se manifesta. Lembre-se, a riqueza verdadeira não apenas material, mas também espiritual e emocional. Prosperidade voca também matre equilibrio, alegria e a capacidade de compartilhar com os outros se voca senta que esta oração está transformando sua vida financeira. Stua duxulike escreva nos comentários São Bento abençoe minha vida financeira e compartilhe este video com amigos familiares que precisam de prosperidade. Cada sua fortalece esta corrente de abundância. De agora hora de peda, a São Bento que interceda pela sua saúde, pelo seu corpo, mente e espírito. Muitas vezes carregamos dores físicas, emocionais e espirituais que nos enfraquecem. Roubam nossa energia e atrapalham nossa paz, mas temo poder de renovar,
restaurar, curar, profundamente, trazendo, equilibrio, harmonia, para nessa vida Reze, comigo, São Bento, poderoso, intercessor diante de Deus, olha para mim, sada minha, vida mushano. Cura minhas dores físicas, minhas enfermidades, conseco, renova meu corpo, minha mente meu espírito, fasta a ansiedade, a tristeza, a insônia todas, as feridas, emotione, que carrego, silêncio, stara minha, alegria, minha força, minha vitalidade. Protege minha família, meus filhos, meus pais, meu cônjuge, irmãs, que assad, a paz, harmonia habitem, nosso lar, que nenhuma, enfermidade, ten hapada, sabra anes, enquanto pronuncia esta oração. Visualize su corpo sendo envolvido por uma luz dourada e curativa, cada célula sendo restaurada e cada emoção negativa sendo substituída por paz e alegria de energia de São Bento tocando su coração, trazendo serenidade e coragem para enfrentar qualquer desafio, a cura verdadeira não apenas física, mas também emocional e espiritual. Quando buscamos equilibrio todos esses níveis conseguimos viva plenamente com energia, esperança e confiança Deus. São Bento fortalece nossa protege nossa saúde e nos dá forças para continuar seguindo nosso caminho com alegria e serenidade. Lembre-se, a oração de oria, humor próprio. Quanto mais voca se conecta com a energia divina, mais protege, cura e equilibrio entram sua vida. Se voca sente essa cura chegando agora, ducas su like, escreva nos comentários. São Bento restaura minha vida emocional. E compartilhe este video com quem precisa dessa banca da gada gesto multiplica ou para desta oração. Asterisk agora vamos pedir a São Bento que entre su lar, abençoe cada canto e proteja todos que vivem nele. Nasa casa o reflexo da nossa vida e quando ela está proteja sentimos segurança, paz e harmonia. São Bento, o conhecido por afastar todas as presenças negativas e energias que tentam desequilibrar nossos lares, garantindo que a luz divina reina cada espaço. Reze comigo, São Bento, entra minha casa e quebrando.com. Tua protico sagrada, abençoe nossas portas, janelas, cordos e salas. Afasta toda presença maligna, toda sombra, espiritual e todo pensamento negativo. Que a paz, o amor, a uno e a prosperidade habitem nesse lar. Protege minha família, fortalecendo nossos laços e trazendo diálogo, respeto e harmonia. Que Jesus seja o centro de nossa casa e que nenhuma energia do mal tenha acesso aos nossos afetos e caminhos. Enquanto pronuncia esta oração, visualize sua casa sendo envolvida por uma luz dourada e protegida. Catoa comodo iluminado, e cada pessoa abençoada, com saúde, alegria e prote. Sente que nenhuma energia negativa pode atravessar esse escudo divino e que o amor e a união se fortalecem cada vez mais
São Bento, garante, que sularse, torn verdadero, refugio de fi pratical, on todos os membros da familia, encontram, apoio, conforto e segurança. El ajuda, amanta, a harmonia, a paciencia e o respeto, todos, os, relacionamentos, afastando, conflitos, e trazendo, serenidade, o ambiente, lembrarse, lar, a bencodo, a tambum, a spaco de crescimento, a spiritual. Cada araco, cada gesto. Da, fabara, po, hiva, reforcum, a presinca, da, las divina, fortalecendo, toda, a familia, se, voca, desea, que, sua casa, e, sua familia, estium sab, a protoco, de São Bento, duxu like. Escrivanos comentarios, São Bento, protege. Mu, lar, minha, familia. Ecom partal est videocom pessoas que voca ama. Cada, aca, fortalis, a corrente, dfilus. Asterisk shigu, o momento de pedir, a São Bento. Qugui voca na, realizaco dos, sus sonhos, ina concretizago, das promessas, cutis tem para sua vida. Moitas vezes nos, sentimos perdidos, cansados, ou desanamados, diante dos obstáculos. Duck. Mas, nos fortales, e, nos, mostra, que, cada, dificuldade, barreiras, comigo, São Bento, amado protetor, e intercessor. Diante Deus, ajuda-me a caminhar, na direção das promessas do Senhor. Renova minhas, forças quando, us iver, cansado. Cras, clareza, quando us iver, confuso, fortalece-me. Quando us iver, freco e guia. Quando us iver, perdido, que, encontra, onde antes havia dor. Que receba, bancao, onde antes havia. Escassez, abra os. Caminhos, que estavam. Fechados e coloca. Minha, vida tudo aquilo. Que Deus, preparo para mim. Com coragem. Humildade e gratidão. Enquanto pronuncia esta oração, visualize sus sonos, sendo iluminados e guiados pela luz divina. Agem cada passo que voca da sendo, acompanhado por São Bento, opestando obstáculos e revelando oportunidades. Sinta esperança confiança. E determina caso crescendo de voca, por cada desafio pode ser, tornar uma vitória, quando voca, monto voca. Monto mento, tambum, nos ensina, a perseverar. Mesmo quando, tudo parece, difícil, el nos lembra, que a paciencia, a confiança, e a aca, guiada pelo amor, de Deus transformam, sonhos em realidade. Cada gesto, cada, palavra pesada, fortalece, a energia, espiritual, necessária, para atrair, bancos, eopor, tunidads, lambre-se. Acreditar nos planos de Deus a abrir su coração para milagres. Ao confiar e comentar com F, voca atre protico, luz e conquistas, sua vida, se voca acredita, que São Bento, pode te guiar, na realizaco, dos sus sonhos, doxu. Like escreva nos comentarios, São Bento, Caminhos, passes, e Reze, meus sonhos. E compartilha este video com quem precisa de esperança ef. Cada gesto fortalece, a corrente de milagres e bênçãos. Comos es última parte desta poderosa oração, mas saiba que o poder da no termina aqui.
São Bento permanece. Ao seu lado, todos os dias, guiando seus passos, fortalecendo sua mente, protegendo sua família e iluminando seu caminho. Este o momento de entregar-se totalmente divina, agradecendo por todas as bênçãos recebidas, e confiando na continuidade da proteção e da intercessão. De São Bento. Amado São Bento, permanece comigo todos os dias da minha vida. Quando eu estava alegre, celebra comigo. Quando eu estava triste, consola-me. Quando eu estava perigo, protege-me com tua cruz sagrada. Que tua presença saia constante meu lar, nos meus caminhos, nos meus sonhos, nos meus pensamentos e desejos. Que viva sempre debaixo da tua proteção. Esperança e amor. Amém. Enquanto pronuncia esta oração final, visualize São Bento ao seu lado, quebrando sua vida, com manto de luz e proteção. Sinta cada área da sua existência sendo tocada, sua saúde restaurada, sua mente iluminada, suas finanças equilibradas, seus relacionamentos fortalecidos e seus sonhos guiados pela providência divina. Lembre-se, uma força que se multiplica quando compartilhada. Cada vez que voca reza comenta, curt e compartilha, voca fortalece esta corrente de luz, permitindo que milagres e bênçãos alcancem não es voca, mas também aqueles que estão ao seu redor. São Bento age de forma contínua, abrindo caminhos, dissipando energias negativas e trazendo harmonia para sua vida. Nunca esqueça o se move quando voca ora com oraca orm. Ato de conexão com Deus e São Bento o poderoso. Intercessor que transforma vidas, realiza sonhos e protege contra todo mal. Saísta oraco taku su coraco. Duck su like, escreva nos comentários. São Bento, permanece comigo e protege minha vida. Compartilhe este video com 7 pessoas queridas e inscreva-se no canal Poder da Oração. Ativo sinino para neo perder nenhuma oração poderosa porque milagres acontecem quando voca crack.